Фӏэхъус гуапэ псоми фызохыр. Адыгэ ТВ-м игъэхьэзыра Телелъэмыж жыхуиӏа нэтыным щӏыдодзэр. Ныщхьэбэ хьэщӏэ лъапӏэ диӏэщ. Ар ди хэкужь Къэрэшей-Черкесым щыщ, пшынауэ цӏэрыӏуэ, уэрэджыӏакӏуэ, тхакӏуэ ӏэпсэ Дианэщ. Дианэ къезгъэблэгъэну сыхуейт. Дианэ, къеблагъэ. Баязит, уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Тхьэразэ къыфхухъу, сыкъызэревгъэблэгъа фи каналым, фи эфирым. Си гуапэщ фыслъагъуну, сывдэуэршэрыну, Тхьэразэ къыфхухъу. Упсэу, дэрикӏ укъызэрытхэтым щхьэкӏэ, укъызэреблэгъамкӏэ гугъу зебгъэхьу ди гуапэщ. Абы щхьэкӏэ фӏыщӏэ пхудощӏ. Дианэ, ди нэтынеплъхэм кӏэщӏу закъебгъэцӏыхуам арат. Уэ укъэзмыцӏыху мыбы ису къыщӏэкӏынӏым, ауэ хабзэ зэрытхуэхъуащи, тӏэкӏу кӏэщӏу зыкъебгъэцӏыхуам арат. Дэнэ ущыщ, дэнэ укъыщалъхуа, иджыпсту дэнэ ущыпсэурэ, сэ сщӏэрэ? Сэ Шэрджэс, Къэрэшей-Шэрджэсым сыщыщщ. Лъэпкъкӏэ си адэр абазэщ, си анэр адыгэщ. Мыбы сыкъыщыхъуащ, пшынэ еуэныр здыщӏэздзари мыбдеж. Аращ. Акӏэ еджэнымкӏэ Абхъазми сыщеджащ училищэм, Къэбэрдейм дэт Кавказ Ищхъэрэм гъуазэджэмкӏэ институтым сыщеджащ. Бзабзэ гупым сыхэтат. Иджыпсту адыгэ-абазэ фольклорымкӏэ къэхутэныгъэ изогъэкӏуэкӏ, кандидат лэжьыгъэр сотх, изогъаджэ сабийхэр. Машаллахь, машаллахь, Тхьэм къуигъэхъулӏэ, Тхьэм ехъулӏэныгъэшхуэ къуит. Бзабзэм сытым деи дыныфкӏэлъыплът, пшынэр бгъэбзэрабзэу, сэ сщӏэрэ ахуэдэу къафэ дахэ ар фыкъеуэу. Ауэ Зубер зэрыжиӏэмкӏэ, бзабзэри дяпэкӏэ щӏэвдзэжыну къыщӏэкӏынщ, Тхьэм жиӏэм, абыи дыпэплъэнщ. Дианэ, мыпхуэдэу сыноупщӏыну сыхуейт. Пшынэ еуэныр сыт къыщӏыхэпхар уэ? Нэгъуэщӏ ӏэщӏагъэ ӏэджэ щыӏэт. Е уи адэ уи анэр, уи унагъуэр къыбдэӏэпыкъуу, ахэм утрагъэгушхуауэ ара? Дауэ ар зэрыхъуар къыджепӏам арат? Си анэшхуэр пшынауэт. Си анэм и анэр Тахътамыщхэ Лейлэ пшынауэти, сызэрысабийрэ абы и макъамэхэм седаӏуэт, и ӏэпэхэр зэрызэригъакӏуэр, и пшынэр зэригъэбзэрабзэм сыкӏэлъыплъыну сфӏэфӏт. Ди сабиигъуэм щыщӏэдзауэ ӏуэху тщӏэт, нанэ дей дыкӏуэу пшынэ едгъэуэну жытӏэу, абы щхьа дыхуэкӏуэу, пшынэ едгъауэу. Зи фӏыгъэри арауэ къыщӏэкӏынщ, илъэсиплӏрэ ныкъуэрэ сыхъуу. Пшынэ цӏыкӏу къысхуахьауэ сабийр ириджэгунщ жаӏэу, Сэ сэр-сэру макъамэ гуэрхэр къизгъэкӏыу щӏэздза. Ар си анэм къиубыдри, кӏыхьлӏыхь имыщӏу пшынэкӏэ здрагъаджэм сишащ. Апщыгъуэ япэ дыдэу пшынэкӏэ класс къызэӏуахауэ ди Къэрэшей-Шэрджэсым япэ дыдэу езыгъаджэу щӏэзыдзар Гъуаджэхэ Галинэ. Сэри щезгъэжьар абы и дежщ. Фӏыӏейщ, Абы фӏыӏей. иужькӏэ, тӏэ. Жыӏэт. Галини, Гъуаджэ Галинэ, Ажыбэч Валерэ сригъэцӏыхуа. Ажыбэч Валерэ ди Къэрэшей-Шэрджэсым пшынауэ цӏэрыӏуэщ, ӏэзэщ. Ар къэзымыцӏыху щыӏэтэкъым ди къалэм. Нэӏуасэ сыщыхуищӏам щыгъуэ, абы и дей, абы и деи сыкӏуэу щӏэздза пшынэкӏэ зезгъасэу. Абы щыгъуэ етӏуанэу зэхуэшаса ансамбль Меркурий, театр танца Меркурий жыӏэу, иджыстуи ар щыӏэщ, мэлажьэ ансамблыр ди къалэм. Сызыхэшари а гупым Ажбэч Валерэт. Ар сэ си ӏэщӏагъэу, арыххэу дэ ди дей сеуэу пшынэкӏэ къудей къэмынэу, си ӏэщӏагъэу къыщӏыхэсхыжари Валерэ и фӏыгъэщ. Куэд къысхилъхьащ, куэдым сригъэсащ абы. Фӏыӏейщ, фӏыӏей. Хъарзынэу анэр здоӏуэ, сытым и дейкӏ быным и щэху жриӏэфу, сэ сщӏэ мыгъуэрэ. Ди адэм зыгуэрэ имыдэу щытым, япэ щӏыкӏэ ди адэ, ди анэм хуит зыкъедгъэщӏрэ ар жредгъэӏэу ахуэдэурэ дыкъокӏуэ. Пшынэм теухуауэ щыжыпӏэм зыгуэр сигу къэкӏыжащ. Сэ си анэри пшынауэт. Хуабжьу пшынауэ цӏэрыӏуэу щыдэсым щыгъуэ ахуэдэу щытауэ. Ауэ иужькӏэрэ пщӏэрэ емыуэж хъуат унагъуэ хъуа нэужьи. Тыркум мыпхуэдэ зы эколь, мыпхуэдэ зы гупсысэ политик бзаджэу къыщӏэкӏынут ар. Пшынэ уеуэныр гуэныхьщ. Пшынэ уеуэм жыхьэнэмэ мафӏэм урагъэсынущ адрей дунейм, жаӏэу. Итӏанэ ди анэ тӏэкӏу ныбжьи иӏэ хъуа нэужь, къелъэӏухэрэ зыгуэрхэм ирагъэуэну, дэри еуэ жытӏа нэужь, ӏэнэ а жыхьэрмэ мафӏэм уи ӏэхъуамбэхэр ягъэсынущ, жаӏэу ахуэдэу ягъэшынэу. Мыхэр гъэщӏэгъуэнщ ӏейуэ. Ар куэдрэ екӏуэкӏащ Тыркум. Мыбдей сэ уи упщӏэм мыпхуэдэу сыноупщӏыну сыхуейт сэ. Дэр дыдэми пэжу пшынэ уеуэныр гуэныхь тфӏэщӏу, джэгум куэдрэ дымыкӏуэну, дымыкӏуэфу, ахуэдэу дыщыт. Мыпхуэдэу сыноупщӏыну сыхуейт сэ. Пшынэм, ди анэ, лъэпкъым и дежкӏэ пшынэм сыт хуэдэ мыхьэнэ иӏэр? Лъэпкъым сыт къытхуихьыр пшынэм, пшынэм дедэӏуэным, а макъамэм сэ зэрыщыту къапщтэу щытым? Дэ адыгэ абазэм макъамэм, пшыналъэм емыпха сыт хуэдэ ӏуэху дэ диӏэр? Нэхъ ипэкӏэ дыплъэжмэ, япэм зауэм щыкӏуэтым Я шыкӏэпшынауэ яӏэжт дзэм. Тезгъэгушхуэ, уэрэдыр иусэжу. Гуфӏэгъуэ унагъуэм къэхъумэ, уэрэд къемыуэу, пшыналъэ емыуэу, къэмыфэхыу. Ауэ ар щымыӏэу ди хабзакъым зэи. Япэм цӏыхум уӏэгъэ гуэр иӏэ хъуамэ, ар е шэ щыхахыжтым щыгъуэ, е нэгъуэщӏ уз гуэртым щагъэхъужым щыгъуэ шыкӏэпшынэ еуэу, макъамэ макъ гуэр къригъэкӏыу цӏыху щыст ӏэмэпсымэр иӏыгъыу. Ди нобэми уеплъмэ, дэнэкӏэ бгъазэми, гуфӏэгъуэ гуэр къызэрыхъуу, абыи уемыжьэу щӏалэгъуалэр зэхуэсмэ, джэгу ящӏу, къыщыфэхуу. Дэ ди гъащӏэ псом ди пшыналъэр, япэм шыкӏэпшынэт, къамылт, итӏанэ пшынэри къытхэхьащ. Нэхъ гувауми, ауэ къытхэзэгъащ пшынэр, къытхэхьащ дэгъуэу ари. Ди пшыналъэ жытӏынщ, сыт щыгъуи ди гъусэщ. Ар ди гъащӏэм хэмыту Къысщыхъунуи сщӏэкъым зэрыжысӏэну. Пэжым, пэжым, уэрэдыр, макъамэр, пшынэр, пшыналъэхэр дэ ди ди тхыдэщ, ди блэкӏащ, пэжӏэ? Ар нэгъуэщӏу хъунукъым. Ди гъащӏэм хэтщ, хэпхащ. Хэпхыфыну ар ауэдэкъым. Нтӏэ, Дианэ, ауэдэу щыжыпӏэкӏэ уи пшынэ макъым тӏэкӏунитӏэ зэ дегъэдаӏуэ, моуэ зы видео хуэдэу сытымикӏ зыгуэр дедэӏуэнщ иджыпсту. Упсэу. Упсэу, упсэу, упсэу. Дианэ, зэрысщӏэмкӏэ, пшынэми хубогъаджэ уэ, апхуэдэ зыгуэр жыпӏащ. Дауэ ар зэрыхъур, дэнэ зыщебгъаджэр, абы тӏэкӏу утхутепсэлъыхьам арат. Япэу ар зэрыхъуар зэрезгъэжьа езгъаджэу ди Къэбэрдейм дэт Ди Къэбэрдейм дэт Кавказым Ищхъэрэм гъуазджэмкӏэ институтыр къэзухыу, къэзмыухауэ Бзабзэ гупым сыхыхьауэ, лэжьэн щӏэддзауэ, сэри ауэдэ гугъэ сиӏэт езгъаджэу щӏэздзэну. Аращи, здыщезгъэжьар абдейт. Езгъаджэ цӏыхухэр къакӏуэу ауэду. Итӏанэ минитӏрэ пщӏыкӏубгъу гъэм Германием драгъэблэгъа. Курс щедгъэкӏуэкӏыну пшынэкӏэ, шыкӏэпшынэкӏэ едгъасэу щӏалэгъуалэр, щӏалэгъуалэм и закъуэкъым, нэхъыжьхэри. Ауэдэу Иуаз Зуберрэ сэрэ дежьат курс едгъэкӏуэкӏыну Германием. Тӏо дыкӏуа ауэдэу курс едгъэкӏуэкӏыу. Цӏыхур куэдт. Куэдт, итӏанэкӏи жысӏэнур гъэщӏэгъуэнт сабийхэр ауэдизу яфӏэфӏу къакӏуэхэти, едгъэлъагъуу хъуар, зэ едгъэлъэгъуар тӏо едмыгъэлъэгъужу ауэдэу къаубыдт, къагурыӏуэт, ядгъэлъагъури, яжетӏэри. Ари гъэщӏэгъуэнщ, бзэр адыгэбзэр псоми ящӏэтэкъым, сэри си инджылызыбзэр тӏэкӏу фӏытэкъым ауэдэ дыдэу. Аращи, сэ адыгэбзэкӏэ сапсалъэу, яжесӏэр къагурыӏуэу, ар лъыр джэгуу къыщӏэкӏынт апщыгъуэ. Ауэдэу зэрыхъутыр тхьэмахуитӏкӏэ, тхьэмахуитӏ, махуипщӏ, махуипщӏкӏэ дадэлэжьат апщыгъуэ. Махуипщӏым и кӏуэцӏым сабийхэм хэт зы къафэ, хэт къафитӏ, хэт къафищ зрагъащӏэу, пшынэкӏэ, ӏитӏкӏэ, гъуагъуэми, ӏэ ижьми, ӏэ ижьымкӏи къафэхэр зрагъащӏэу ауэдэу курсыр и кӏэм щынэстым, хасэм концерт щедгъэкӏуэкӏыжти, ди дей къакӏуэ хъуар псори утыкум къихьу, зрагъэщӏауэ хъуар псоми еуэху, ар гухэхъуэт пэжу. Ауэдэу цӏыкӏухэм, щӏалэгъуалэм уахэплъу, ауэдэу щыплъагъукӏэ. Зэрыжысӏащи, хэкумкӏэ, Къэбэрдеймкӏэ ученик сэ сэр-сэру сэ си дей къакӏуэхэу ауэдэуи езгъаджэт, иджыстуи изогъаджэ. Абы щынэмыщӏауи школым, school, школым сабийхэр къакӏуэу абдей изогъасэ. Машаллахь, машаллахь, Тхьэм уригъэфӏакӏуэ, фӏы ӏейщ ар. Абы иужькӏэ уэ ӏэджэ ӏэщӏагъэ уиӏэщ, ӏэджэм уолэжьыр, машаллахь, а къомыр дауэ пхузэфӏэкӏми сщӏэкъым сэ, мес, тхылъи къыдэбгъэкӏауэ жыпӏащ. А тхылъыр сыт зытеухуар, дапщэщ къыщыдэбгъэкӏарикӏ, тӏэкӏу и гугъу тхуэпщӏам арат. Тхылъыр зэрыхъуар Си цӏыкӏущхьэм щыщӏэдзауэ, япэм си анэр къыздэӏэпыкъут. Дэнэ дей тхылъ макъамэ зэхэтхами, тхылъ щытлъэгъуами, зы щӏыпӏэ нанэ цӏыкӏу пшынэ еуэми, ар видеокӏэ схутрихыу си анэм. Абы иужькӏэ сэ нэхъ такъыр сыщыхъуам щыгъуэ колледжым, институтым сыщеджэу щӏыпӏэ зыгуэр къысӏэрыхьам, зэхуэсхьэст сыт щыгъуи макъамэхэр. Ахэр и нэхъыбэр архивым щахъумэ записьхэращ. Бзабзэм лэжьэн щыщӏэддзам щыгъуэ программэр дгъэхьэзырын хуейти, абазэ къафэхэмкӏэ селэжьыну нэхъ сыщӏэкъут сэ. зэхуэсхьэса макъамэхэри, абы нэмыщӏауэ хэхэсым къыщынэжа уджхэр, лъапэрыфэхэр. Сфӏэгъэщӏэгъуэнт, итӏанэ гупым дыхэту зы лъагъуэ гуэри сытеуват, нэхъ аращи, а къафэхэр псори нотэкӏэ хуэм-хуэмурэ стхыжу щӏэздза. Нотэкӏэ стхыжурэ ахэр къафэхэр куэд хъуащ. Сытезгъэгушхуар тхылъу къыдэзгъэкӏыну Зуберти. Сэбэпышхуэ къысхуэхъуащ Зубери а лэжьыгъэмкӏэ. Аращи, минитӏрэ тӏощӏрэ зы гъэм тхылъыр къыдэкӏащ. Абазэ адыгэ къэфалъэхэр жиӏэу тхылъыр къафэ зэхуэсхьэсахэр, нотэкӏэ стхыжахэр, тхылъым зэрихьэнур, зэрызэкӏэлъыкӏуэнур къыздэӏэпыкъуар чэнджэщэгъуу къысхуэхъуар Думэн Щэулэдинщ. Тхьэразэ къыхуохъу. Итӏанэ тхылъыр къыдэкӏын щхьэ хэлэжьыхьар, хэпшынар Хъурей Феликсщ. Феликс щымыӏам пэжу ди культурэми лэжьыгъэшхуэ хилъхьащ Феликс. Итӏанэ жызмыӏэу хъунукъым Хьэӏупэ Джэбрэил си нотэхэм сэ стхыжахэм редактору хэплъэжащ. Адыгэбзэкӏэ зэзгъэзэхуар Езауэ Мадинэщ, абазэбзэкӏэ зэзгъэзэхуар Апсэ Фатӏимэтщ. Аращи, тхылъым бгъущӏрэ зы къафэ зэмылӏэужьыгъуэхэр ихьащ. Ар зэрыжысӏам хуэдэу хэхэсым щахъумэ уджхэр, къафэкӏыхьхэр, лъапэрыфэхэр итщ, ауэдэ пшыналъэхэр адыгэм яхъумауи, абазэм яхъумауи, хэхэсымкӏи, ди хэкумкӏи, ди пшынауэ цӏэрыӏуэхэр Къэбэрдейм щыпсэуа, Къэрэшей-Шэрджэсым щыпсэуа пшыналъэхэм я макъамэхэр ауэдэу ихьащ. Зэрытхар тӏэкӏу гугъуу къыщӏэкӏынщ, щӏэгугъур институтхэм, колледжхэм иреджэну ауэдэ тхылъщ. Куэдым сэбэп яхуэхъун Тхьэм ищӏ. Щэм и лъабжьэ ухъу жаӏэрэ тхылъым щхьэкӏэ. Хуабжьу ди гуапэщ. Мы ди хьэщӏэ лъапӏэм, ди дэӏуэгъу лъапӏэхэр, иджыри нэгъуэщӏ иӏэщ. Мыр пшынауэ къудейкъым, тхакӏуэ къудейкъым, итӏанэ егъэджакӏуэ къудейкъым, мыр иджыри уэрэджыӏакӏуэщ. Уэрэд гъэщӏэгъуэну жеӏэ. Хъуну щытым мыбдежым сэ ӏейуэ нэхъ сфӏэдахэщ иджы икӏи Серидайр щыжыпӏэкӏэ ар дахэ дыдэу жыбоӏэр. Тӏэкӏу дедэӏуэнт зэ моуэ тӏэкӏуи зыдгъэпсэхунт. Ар си гуфӏэгъуэ щэху, си нэм и дуней нэху, Пӏащэуэ си гум дыхьами, гум мафӏэ къыщӏидзащ. Ар си гуфӏэгъуэ щэху, си нэм и дуней нэху, Пӏащэуэ си гум дыхьами, гум мафӏэ къыщӏидзащ. Серидай, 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 къызоӏуатэ серидай. Оридай, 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 си уэрэдыр оридай. Серидай, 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 къызоӏуатэ серидай. Оридай, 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 си уэрэдыр оридай. Тхьэразэ къыпхуэхъу. Нтӏэ, мыпхуэдэуи сыноупщӏынущ сэ. Уэрэд жыпӏэу дапщэщ ущыхуежьар? Мыр нэхъ иужькӏэу пӏэрэ? Дауэ ар зэрыхъуар? Сэ Пшынэ еуэнымкӏи, уэрэд жыӏэнымкӏи сыщеджащ. Сыщеджащ, ауэ адэкӏэ институтым сыщыщӏэтӏысхьам щыгъуэ уэрэдымкӏэ щызгъэтыжат апщыгъуэ. Пшынэ закъуэмкӏэ сыщӏэтӏысхьащ институтым. Бзабзэм дыхэту уэрэд жыӏэныр сыт щыгъуи сфӏэфӏт сэ. А къыхэхын хуей щыхъуам щыгъуэ тӏэкӏуи ар сфӏэгугъут сщӏыну. Ауэ пшынэр нэхъ текӏуат уэрэд жыӏэным нэхърэ. Аращи. Бзабзэм дылажьэу Зубер уэрэдхэм елэжьу щыщӏидзам щыгъуэ, сэри уэрэд жысӏэну къысхуагъэфэщат. Апщыгъуэ Сыридай уэрэдыр Дыгумыкъу Илхьэн зэхилъхьауэ зэхэсхат, си гум ихьат. Аращи, Уэрэд жысӏэну къыщысхуагъэфэщам щыгъуэ си гуапэт, ауэдэу делэжьын щӏэддзат уэрэдхэм. Машаллахь, машаллахь, Тхьэм уригъэфӏакӏуэ. Нтӏэ, Дианэ, дяпэкӏэ сытхэр уи мурад? Пшынэуэныр дэнэ нэбгъэсыну? Мы уи ӏэщӏагъэ дахэр лъэпкъым иджыри дапхуэдэу ди пащхьэ къызэриплъхьэнур? Сытхэр уи план? Иджыпсту илъэс хъуауэ адыгэ абазэ фольклорымкӏэ къэхутэныгъэ изогъэкӏуэкӏ. Кандидат лэжьыгъэ сотх. Абы теухуауэ материал зэхузохьэс, къуажэхэм дадэ-нанэхэм сахуозэ. Зыгуэр, зыгуэрым зыгуэр ищӏэжу, е макъамэ, е уэрэд, е пшыналъэ гуэр, зыгуэрым хъыбар гуэр къызжиӏэжынщ, е зыгуэрым хъуэхъу къызжиӏэжынщ. Ахэр зэхузохьэсри, кандидат лэжьыгъэ Тхьэм жиӏэмэ, нэзгъэсыну си гугъэщ. Итӏанэ мы си тхылъым къыщыдэкӏтым къафэхэр нэхъыбэ хъут. ӏэджэкӏи нэхъыбэ хъут, ауэ тхылъыр увыӏуэ хъунущ жытӏэри, тхылъым псори идгъэхьакъым. Апщыгъуэ къыщыдэдгъэкӏтым щыгъуэ иджыри хьэзыру тхауэ къафэ зы тхущӏ хуэдиз къэнат иджыри тхылъым имыхьауэ. Аращи, мы си кандидат лэжьыгъэми иджысту срилэжьу нэхъыбэж хъуа къафэхэр. Иджы япэм нотэхэр щхьэхуэу сытхт, я цӏэхэр, я зыгуэр къэзгъуэтыжахэр изгъэхьащ тхылъым, ауэ ди япэкӏэ си гугъэщ нэхъ кууэ сыхыхьэну, къафэм и хъыбар къысхуэгъуэтмэ и хъыбарри стхыжу, ари хэзгъэувэжу тхылъым. Ауэдэу пшынауэ фӏэкӏ мыхъуу адрей нэхъ къэхутэныгъэкӏэ лэжьыгъэ гуэр езыгъэкӏуэкӏхэм къагъэсэбэпыфыну си тхылъхэр ауэдэу згъэхьэзырыну си гугъэщ си кандидат лэжьыгъэм иужькӏэ. Абы нэмыщӏауи си сольнэ программэ хуэм-хуэмурэ иджысту иужь сохьэ. Тхьэм жиӏэмэ, ари хьэзыр хъумэ, фи пащхьэ къислъхьэнщ. Си гугъэхэри аращ. Упсэу, упсэу. Мыбдежым ди дэӏуэгъухэм зыгуэрхэр къатхри, абы зэ сыкъоплъыр, Erdoğan Sevim toplumumuzun kültürel değerlerinin bir bölümü olan müziğimizin жи, дэ ди лъэпкъым жи, ӏэмал имыӏэу ди и зы ӏыхьэщ жи, уэрэдыр, нотэр жи. Ахэм щхьэкӏэ Эрдогъан Севим, Емуз Эрдогъан сэ си къуэш апхуэдэу къетхыр, кӏуэда ди уэрэдхэр, ахэр жи къэдгъуэтыжыныр, ахэр утыку итлъхьэжыныр жеӏэри абыкӏэ къохъуэхъур. Тхьэм Итӏанэ фигъэпсэу, мыпхуэдэу дэри нтӏэ, жыӏэт. Тӏэ сэри сэркӏи нэхъапэр аращ, къафэ Нобэ зэхэдмыхыж ди къафэхэр, ди пшыналъэхэр, ди уэрэдхэр къэдгъэпсэужыну жысӏэн, хьэмэрэ нотэкӏэ ар тхъумэу тхуэхъумэфмэ, аращ япэ дыдэу ди лэжьыгъэр пэжу, пэжщ жиӏэр. Тхьэм къыдигъэхъулӏэ. Тхьэм жиӏэ, Тхьэм жиӏэ. Ар Фэ апхуэдэ тхуэщӏэну. фытхуэлажьэм иджыри къыдэхъулӏэнущ, Тхьэм жиӏэм. Дианэ, хамэ къэрал ущыӏа? Концерт сытмикӏ нэмыцэм, Германие лъэныкъуэмкӏэ узэрыщыӏар дощӏэ, нэгъуэщӏ сыт хуэдэ къэралхэм ущыӏа? Нтӏэ, минитӏрэ пщӏыкӏуибгъу гъэм Зуберэ сэрэ Германием, Германиемрэ Швейцариемрэ концерт щедгъэкӏуэкӏащ. Абы нэмыщӏауэ Тыркум зэкъым, тӏэукъым дызэрыщыӏари, концерт диӏэу, концерт едгъэкӏуэкӏыу. Иджыпстуи куэд щӏакъым, зы мазэ дэкӏыу къыщӏэкӏынщ. Къайсэр срагъэблэгъауэ концерт щекӏуэкӏти, Къайсэрым сэри а концертым сыхэтыну срагъэблагъэри, апхуэдэу куэд мыщӏэу сыщыӏащ абыи. Фӏейщ. Къайсэрым и Истасйоныжьым зэ уакъыхуеуауэ къыщӏэкӏынущ, Тхьэм жиӏэм. Ар уеуэу сэ седэӏуауэ сщӏэжӏэм. Къыдэплъахэм, ди ныбжьэгъу лъапӏэхэм фигу къэзгъэкӏыжыну сыхуейт. Ныщхьэбэ ди хьэщӏар ди хэкужь Къэрэшей-Черкесым щыщ пшынауэ цӏэрыӏуэ, уэрэджыӏакӏуэ, тхакӏуэ ӏэпсэ Дианэщ. Дианэ, ди нэтыным и кӏэухыу къыдэплъахэм, къыдэдэӏуахэм захуэбгъазэу зыгуэр яжепӏэну ухуейт? Еблагъэ, микрофоныр уэ хуит пхудощӏ. Нобэ зэман вгъуэту, фи зэманыр къыттевгъэкӏуадэу фыкъызэрихьам, фыкъыдэплъэну Тхьэразэ къыфхухъу псоми. Фи узыншагъэр быдэу, сыт хуэдэ ӏуэху фыпэрыувэми ехъулӏэныгъэ щывгъуэту, фыщиӏэу Тхьэм жиӏэ. Си гуапэщ сэри нобэ эфирым сызэрагъэблэгъар, Емуз, Нарт, иджыри зэ Тхьэразэ къыфхухъу. Ди зэкӏэлъыкӏуэныр Тхьэм кӏыхь ищӏ. Сыт хуэдэ ӏуэхукӏи сэбэп сыфхуэхъуфмэ, сыт щыгъуи сыфхуэгъэзащ. Тхьэразэ къыфхухъу, Тхьэм фигъэпсэу. Упсэу, упсэу. Дэри фӏыщӏэ пхудощӏ. Аращи, ди нэтыным и кӏэм нэблэгъащ. Абдеж сэлам щызэтхыжынщ жызоӏэ, ди ныбжьэгъухэ. Дианэ, иджыри зэ укъызэрытхэтамкӏэ фӏыщӏэ пхудощӏри, ди нэтыныр хуэм цӏыкӏурэ зэхуэтщӏыжынщ. Узыншэу фыщыт, фӏыкӏэ Тхьэм дызэхуигъазэ.